İstanbul'un en popüler dönercisi ama bu popülerleşme nasıl oldu anlamıyorum. Markanın Google puanları bile her geçen gün düşüyor. Bence buraya bu kadar yol yapmaya değmez. 15 dakika sıra bekledik ama bizden sonra sıra çoğaldı. Fiyat acımasız, hizmet az. Bu kadar para verip ayakta döner yemek de bana gereksiz geldi. İşletme buna bir çözüm bulmalı. Rakipleri masaya ikramlar yaparak bu rakamlara satıyorlar döneri. Pide olarak aldığımız dönerin fiyatı 500 lira. Cidden çok yüksek bir fiyat. Benim puanım 5 üzerinden 2'dir. Tüm detaylar yine Serhat Usta'da. Teşekkürler. Arkadaşlar merhaba, Serhat ben. %100 dana kullanılarak yapılıyor. Klasik dana kuzu karışımı burada yok. Ekmek arası ya da tırnak pide arasına alabilirsiniz. Biz tırnak pideyi tercih ettik. Gramaj gözüme az geldi. Tartarak değil de göz kararı servis yapıyorlar. Yedikten sonra damağımda hiç hoşuma gitmeyen bir yağ kaldı. Puanım 5 üzerinden 2.